Кыыл өйбүт биһиэхэ төттөрүтүн сэниэ киллэрэр. Билигин холобура ким наһаа элбэх сэниэтэ суох киһи. Бу кредитигэр, ипотекатыгар, иэһигэр баттатан кэбиспит киһи саамай бастакытынан өйдөөн кэбис бастакытынан эн сэниэн бу толкуйдуургар наһаа итинтэн хайдах бары хайдах кредиккиттэн тахаргар онтукаҕынан били наар отукаҕын санааҕар отукаҕын эргитэн аҕала-аҕала сыдьаҕын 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 ол иһин сэниэн онно барана турар. Сөп. Ол иһин манна сэниэ хомунуохха наада. Олох биир күн төрүт умнан кэбис бу кредиттээҕин туһунан. Уонна сэниэ хомуна бар. Сөбүлүүр алааскар буоллун, сөбүлүүр айылҕаҕар буоллун, оҕолуу ханна эрэ пааркаҕа бараҥҥын күлэн-үөрэн эти-сиини хамсатыахха наада. Бу кыыл өйбүт диэн биһиги буор куппут, эппит-сииммит сылдьар, инстинктэрбит сылдьаллар. Сөбүлүүр аскын ылаҥҥын аһаа, иэстээх буол. Өссө ол сөбүлүүр аска биир тыһыынчаны атылаһан аһаабытын тугу даҕаны улаханнык оруолу оонньуу уһуга. 200, 300, 8 мөлүйүөн, 10 мөлүйүөн иэстээх сылдьар буоллаххына, ол 1 тыһыынча улахан оруолу оонньуоҕа, ол оннугар эйиэхэ сүрдээх элбэх сэниэ киириэҕэ, астыныы киириэҕэ. Астыныы сэниэ киирдэҕинэ, дьэ оччоҕуна эн бу өйүн, неокортексын тобулан таһаарара, туттар сэниэтэ баар буолуоҕа.